Ndabaramukije mwese banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino mboneshakure yacu kandi yanyu ya ICTV bashikiriza amakuru n'ibiganiro bitandukanye bivugwa irya nino kuri uno mugoroba w'igenekerezo rya kane z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2024 tubazaniye amakuru agezweho n'amakuru ari kuvugwa cane aho tugaruka ku makuru avugwa mu butegetsi, amakuru avugwa mu vya politike n'umutekano, tukabashikiriza cane amakuru avugwa muri politike y'u Burundi. Twabemereye ko inkuru zose ziba zitangazwa ndetse na bimwe muba mwaranyegejwe mugenda murabikurikira mu buryo bw'idonido ugashikirwa n'amakuru yacu. Iyo wabaye umunywanyi wacu ugafyonda kuri subscribe, ariko nanone ubaye utarafyonda ko ari ubwa mbere uje kuri no mboneshakure no chaîne ya YouTube ya ICTV, wafyonda kuri subscribe maze ukanasangiza abagenzi bawe ukabasha kujura ronka amakuru n'ibiganiro dutambutsa umunota ku yundi. Tubazaniye amakuru ari buze gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Vyabuze muri CNDD-FDD, ibintu vyakomeye. Bamwe mu bagumyabanga batanguye kwiyamiriza Perezida Ndayishimiye ku mugaragaro. Bamwe rero batanguye kwandikira Perezida Ndayishimiye inzandiko zivuga ko baruhijwe n'ubutegetsi bwiwe kandi ko batamwipfuza. Muri izo nzandiko harimwo ibintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba. Turaza kubigaruka ko muri yano makuru tuze no kuraba ivy'izo nzandiko zagiye ziratakazwa canke se ziratoragurwa ku kirimba c'umukuru w'igihugu kuri Ntare House ndetse no mu micungararo y'umugwa mukuru wa politike Gitega. Muri ano makuru muraza kuvyumva. Mu gihe bamwe bari mu mwiheburo ndetse kugeza uno munsi bakaba babona ko wari kuza ari nk'inshungu y'igihugu nawe yamaze kwamburwa umugambwe, abenshi bari bahanze amaso mukuru w'umugambwe Seneri Agathon Rwasa. Ivya Agathon Rwasa navyo ngo ntibirahera, hari itangazo ryamaze gusohoka ndetse n'urubanza rwa Seneri ruri mu butungane. Turaza kubigaruka ko muri ano makuru tuze no kumenya bishasha vyamaze gutangazwa. Muri ano makuru kandi turaza kugaruka kuri vyinshi abarundi mutaba mwarabwiwe, na makuru aba yagiye aragaruka ko cane mu binyamakuru ndetse n'ibindi vyinshi cane biba bigenda biratangazwa. Turaza kugenda tubikurikira mu buryo bw'idonido. Bayatarafyonda kuri subscribe wabanza ugafyondako. Bamwe babona ko ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye bwamaze kunanirwa no gutwara igihugu c'u Burundi. Bamwe babona ko hadafashwe ingingo zihambaye zishobora gusayura igihugu c'u Burundi, ibintu bishobora kumera nabi cane. Turaza kugaruka ku vyamaze gushirwa ahabona n'ishirahamwe Parisemu ibona ko leta itegerezwa gufata ingingo zibereye kugira igihugu c'u Burundi gishobore kuva mu bibazo kirimwo. Turaza kubigaruka ko muri ano makuru twabiteguye. Banywanyi bacu aho muri irya nino hatandukanye, mwese ndabaramukije nanabaha ikaze mu makuru n'ibiganiro tugira tubashikirize. Mwese rero aho muri hirya no hino hatandukanye ndabaharamukije nanabaha kaze. Reka no makuru yacu mu buryo bw'idonido tuyatangurire kuri no inkuru iri kuvugwa ku nzandiko zagiye ziratorwa ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Bamwe mu CNDD-FDD bamaze kurambirwa n'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, banditse inzandiko zo kwiyamiriza intwaro ya Perezida Ndayishimiye kuko babona ko ataco amariye abarundi. Abo rero bakaba biyamiriza rwose ubutegetsi bwiwe, bakavuga ko baruhishijwe n'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Haribazwa ni bande bariko barakwiragiza inyandiko tracte ziyamiriza Perezida Ndayishimiye. Kino ni ikibazo gikomeye cane kandi inzandiko zirimwo igipfungu. Izi nyandiko zatanguye kuvugwa ku wa mbere igenekerezo rya mbere z'ukwezi kw'indwi mu mwaka w'ibihumbi 2024 ku murwa mukuru w'intara ya Gitega. Izo nzandiko rero zikaba zaragiye ziratorwa hatandukanye, zike zikaba zaranafotowe izabashije kuboneka. Izi nyandiko nk'izo nyene zikaba zatowe kwigenekerezo rya gatatu z'ukwezi kwa karindwi 2024. Hari izindi nzandiko nyene zatowe ku kirimba c'umukuru w'igihugu, hampande y'izo zatowe kigenekerezo rya mbere no ku igenekerezo rya gatatu ku kirimba c'umukuru w'igihugu Ntare Rushatsi House haratowe izindi nzandiko hamwe ndetse no ku nkengera z'ico kirimba c'umukuru w'igihugu Ntare House. Umwe mu babibonye akaba yavuze ati:
mu ngoro kwa Ntare eo Arenturu hazindutse hatorwa inyandiko tracte ziyamiriza umukuru w'igihugu c'u Burundi nka zimwe zatogwa le 1er juillet i Gitega. Abantu batangaye ukuntu izo mpapuro zashitse indani ntihagire n'uwufatwa. Ni ibintu bitangaje cane, murazi ko ku kirimba c'umukuru w'igihugu ari ahantu hamwe haba hacungerewe bidasanzwe, akaba ari n'ahantu hari umutekano udasanzwe mu gihugu cose. Umutekano uhari akaba ata muntu ashobora kwinjira muri iyo micungararo, ariko bikaba bitangaje cane kubona izo nzandiko zarahashitse, aho bamwe rero bakaba babona ko zoba zarahashizwe n'abari mu biro vy'umukuru w'igihugu ku kirimba kwa Ntare aribo banditse izo nzandiko. Uwa kabiri nawe yanditse ati ku nkengera za pare kwa Ntare hatowe amatracte yiyamiriza umukuru w'igihugu. Izo tracte ni nka zimwe zatogwe Gitega, baciye babinigira mu menshi, nta wari yemerewe gufotora. Habaye uruhagarara kwa Ntare, vyabaye mu gatondo. Uyo nundi yabashije kubona ivyo vyabaye. Inyandiko zitamenyerewe nizo zatowe. Izi nyandiko ziratandukanye n'izindi nka benizi zari zimaze igihe ziza ziratorwa. Izindi wahora usanga zivuga umurwi utazwi uzanditse, hari aho bahora biyita ko ari umurwi w'abasirikare n'abapolisi bashaka impinduka, hari aho wasanga bavuga umurwi w'abarwanyi utazwi canke abatanguje kandi bagwaniye CNDD-FDD bashavujwe n'abariko babatwara. Ubundi abanditse ubuhoho abanditse ntibavuze abari bo. Abo rero hakaba ari abantu inkoni batazwi. Mu zindi nyandiko wahora usanga bidogera intwaro ya CNDD-FDD. Izo nyandiko zibutsa ko igihugu kigeze ahabi, zigashira amakosa yose kuri Perezida Ndayishimiye n'akarwi kiwe. Ishavu ryose ryumvikana no kuri iryo shavu ryose rikumvikana ko riri kuri Ndayishimiye ku mvugo akoresha, ku kaborerwe ku butegetsi, ku matungo yiwe y'umurengera. Inyandiko zihamagarira umurundi wese guhaguruka zikemeza ko ari co gihe co gutabara igihugu mu kwikura ko Evariste Ndayishimiye. Biboneka ko hari inyandiko zishobora kuba ziva mu butegetsi nyene, kuko abazanditse ntibidogera CNDD-FDD nk'uko vyahora ibiboneka nk'intambamyi iri mu butegetsi bwabo. Kuba izo nyandiko zigeraho zitorwa mu ngoro y'umukuru w'igihugu no ku nkengera zayo akaba atawazizanye yafashwe, ni ikimenyetso kitabesha ko ziriko zizanana mu butegetsi nyene. Ibi vyifashe gutyo mu gihe ibihuha bivuga ukutumvikana kw'isonga ry'ubutegetsi, na cane cane hagati y'umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wiwe wa mbere, biguma vyongerekana. Ibi kandi birerekana icuka kibi mu ndongozi nkuru z'igihugu. Ibi kandi bisa n'ivyabaye kuri Perezida Ndayishimiye ndetse no mw'ikorwa rya General Guillaume Bunyoni. Haravuzwe urukurukuru ko icuka ari kibi, habandanya kuvurwa amajambo, ndetse Perezida Ndayishimiye akavuga ko ushaka guhangana nawe yoza bagahangana. Ico gihe Perezida Ndayishimiye yaridogeye aravuga ko atagihanganye kiri mu gihugu, ati igihugu uragitera akagere naco kikagutera umugere. Perezida Ndayishimiye mu minsi iheze, inyuma y'ayo majambo yavuze, yaciye abogoza General Guillaume Bunyoni aranamupfunga. Kuri ubu yaciriwe umunyororo wo guherayo. Muri kino gihe naho Perezida Ndayishimiye mu minsi iheze yaravuze amajambo yateye benshi amakenga. Avuga ko hari abategetsi babujije igitoro kwinjira mu gihugu. Avuga ko abo bose babikora kugira abanyagihugu bagumuke biyamiriza ubutegetsi buhari. Ubuhoho hoba hagiye gukurikira honde, Nindakugarika canke n'uyundi mu butegetsi. Twababwiye ko hari ukutumvikana kuri hagati ya Ndakugarika n'umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito, ariko Ndakugarika akaba ashigikiwe n'akandi karwi karimwo ibicoshoro vyo muri CNDD-FDD, ariko hakazamwo n'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo, ndetse n'umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera, ndetse bikaba binavugirwa mu ntamatama ko boba bashigikiwe n'umukuru w'inama nkenguzamateka. Inyandiko ziriko ziratorwa, inyandiko nk'izo zikaba zishobora kuva muri rumwe rwose mu mpande zishamiranye. Abashigikiye Ndayishimiye bakaba bashobora kubikora kugira berekane ko abo bashamiranye bariko
baragumura igihugu canke abo nyene nabo bakabikora berekana ko vyayangaye gose. Ni nk'uko bashobora kwaduka ni nk'uko hashobora kwaduka umurwi wundi ukeneye kuduza ukwikekana, ivyo rero bikaba kugira bacanishemwo inzego. Ico bikoze igihe Uburundi burimwo nticoroshe. Igihugu gisagirijwe n'ibibazo mu mpande zose, mu gihe abatwara ata nyishu berekana ko bafise, henshi bakaba bahitamwo guhakana ivyo bibazo ndetse no gukekeza abanyagihugu bagowe. Uguhangana kw'abategetsi bo hejuru mu gihe nk'ico bivyara ibihuha vyinshi, mbere bigashobora no gukwega akaga gakomeye cane ku biba biriko biraba mu gihugu. Ico bikoze abanyagihugu bobo bararushe, ntibakeneye abo bashamiranye, ahubwo bakeneye uwuza gutorera umuti ibibazo bihanze Abarundi. Benshi babona ko ibintu bitoroshe mu butegetsi. Hari n'ababona ko hadafashwe ingingo ibara rishobora kurwa. Bamwe babona ko ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye bwamaze kunanirwa bimwe biboneka. Bamwe babona ko ataco bumariye Abarundi, kandi ngo muri ino myaka 4 iheze ugiye guha amanota Perezida Ndayishimiye womuha ubusa kw'ijana. Ariko nanone nk'uko rero biriko biravurwa, leta y'u Burundi iriko iragerageza kunyegeza ibibazo, nk'aho Perezida ubwiwe ariko aragerageza kunyegeza ibibera mu gihugu, ahubwo akata imirarwe ku banyagihugu, avuga ko aribyo bananiwe gukora, akabita ibinebwe. Ishirahamwe Parisemu bo babona ko ibibera mu Burundi bifisemwo uruhara n'ubutegetsi. Ishirahamwe Parisemu bakaba bavuga ko hari ibintu bidasanzwe leta itegerezwa gutorera inyishu, ariko leta ikareka kwitoza utunyoni, kandi bakabona ko rwose hategerezwa gufata ingingo zimwe zikwiye. Turavye muri iki gihe ishirahamwe Parisemu ibona ko ibura ry'akazi riri ku rugero runini ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo navyo biriko birava nko ku mashirahamwe yahora afitiye akamaro igihugu, na bene co ariko arasambuka. Aho ni nka Susumo, Nateri, Brarudi umenga iri mu nzira nayo isambuka. Ayo mashirahamwe ariko ashira Abarundi n'Abarundikazi mu gashomeri gakomeye cane. Hariho n'abene gihugu benshi nk'abarimu n'abaganga batakironka akazi muri leta, kandi bari bakenewe. Ivyo navyo bikaba biva ku itunganywa ribi ry'amafaranga leta ikoresha, ndetse no mu gushira amafaranga mu bintu bidakenewe bitihutirwa kandi yarakwiye kujanwa mu bisata biyakeneye. Haribonekeza itunganywa ribi ry'umwuka w'ubutunzi ndetse n'abikorera utwabo. Leta yari ikwiye gutunganya neza umwuka w'ivy'ubutunzi kugira abantu baje ku mirimo bakore, baronke ico bahereza amaboko, bongere bateze imbere igihugu. Hariho ibintu bimwe bimwe leta itegerezwa gukura mu nzira, nk'ibibazo vy'ibura ry'umuyagankuba, icikagurika ry'amazi, ugukora nabi ku butungane, ikena ry'amafaranga y'agaciro, ironka ry'ingurane mu mazu y'ukuziganya no kuguranana rigoye, hamwe ndetse no kuzitira abazana imitahe mu gihugu. Leta kandi yari ikwiye gukorera kureka kwivanga ndetse no kwinjira mu bikorwa vy'abikorera utwabo, ikareka no gukora ibikorwa bitegekanirijwe abikorera utwabo, kuko bica bituma na babandi bo mu ntwaro bashaka kununuza igihugu baronkeramwo abo rero bakaba aribo basambura igihugu. Ngo leta kandi ikwiye guhiga uburyo bwo gutunganya neza ndetse no kubaka ibikorwa remezo bikenewe nk'amabarabara, ingomero, ibitarurwa vyo bica bikaba rero ibitarurwa vyo ivyo bica ngo bituma Abarundi benshi badashobora kuronka akazi, baharongera rero akoyokwe, bakaronka akazi bigaca rero bibasahiriza mu miryango yabo. Haribonekeza itituka ry'ubumenyi mu mashuri. Leta ikwiye gushira inguvu nyinshi mu gutanga ubumenyi bukwiye mu mashuri, kuko iyo umuntu afise ubumenyi bukwiye ngo nivyo bituma aronka ico akora. Muri iyi misi turabona ko ubumenyi butakiri ku rugero rukwiye, leta yari ikwiye kwikubita agashi. Ngaha Parisemu yavuze ikintu gikomeye cane.
ubutegetsi bwo bamwe mu bategetsi bari ku isonga ry'ubutegetsi bavuga ko ibiharuro bidafatiswa. Ni nk'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD avuga ko kwiga ataco bimaze, akavuga ko ibiharuro bidafatiswa. Umukuru w'igihugu nawe avuga ko hari ibisata bitegerezwa gufutwa, akavuga ko ngo nk'uwiga ibijanye ivy'indimi canke se abiga ibintu bitari mu vy'ubutegetsi bugomba ataco bimaze, bakavuga ko umukuru w'igihugu we akavuga ko ngo abantu bize mu Burundi ngo aribo ngo njiji, aribo bijuju, akavuga ko rero abize ataco bamaze. Ibi byose biratuma ibijanye n'ivyirwa ndetse no guhimiriza abigisha canke abari mu mashure bitakaza akanovera. Haribonekeza kandi igiturire kiri ku rugero runini cane aho abajejwe umutekano, abari mu nzego z'igihugu, abo mu butungane baburabuza bene igihugu ndetse n'abanyamahanga mu kubaka ibiturire iyo bazana imitahe yabo mu gihugu. Leta yari ikwiye gufata ingingo zose zishoboka kugira ngo zigwanye igiturire. Haribonekeza iduga ry'ibiciro ku rugero runini. Pariseme irasaba leta gukora ibishoboka byose ibiciro bikagabanuka kugira ngo abakozi bakore akazi banonokewe atakibahangayikisha. Leta kandi yari ikwiye gukura mu nzira bimwe vyo kudugiriza imishahara abakozi ndetse na bimwe vyo gutunganya neza umushahara w'abakukuruke, byose bigahera. Pariseme ibona ko leta yari ikwiye gushiraho urubuga abantu baganirirako maze bagatorera hamwe ibibazo bihanze igihugu c'u Burundi n'abakozi muri rusange. Hari byinshi bivugwa cane, turaza kugaruka mu kanya gatoya ku bivugwa aho inama nshingamateka iheruka kwemeza integuro y'amafaranga leta izokoresha mu mwaka wa 2024. Tukaza kugaruka kuri vyinshi mu binyegezwa ndetse n'andi makuru adasanzwe avugwa mu butegetsi. Wipfuza kurashikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi, urafyonda kuri subscribe twashirako inkuru karonka notification. Mu kanya turaza tubaha izindi nkuru gucuka kibi kiri hagati y'indongozi cane ku vyerekeye umukuru w'igihugu ndetse n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca Arayasi Ndakugarika.